G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh ji daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ peuˬ ve yaꞈ shawˉ ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon lawˬ la chehˇ ve Mama Lisa leh, oˇ htaˇ yawˇ missionary te htaˇ ngaˬ hui bon yehˬ chi ve g'aˇ hteꞈ te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'e ve cawˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ laꞈ meuˇ te k'o hk'e leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ k'oꞈ e k'o, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'oꞈ e k'o yuˬ leh haw laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e hpu k'awꞈ g'a laˇ k'o hk'e leh, chaw k'awꞈ feu hk'awꞈ laˇ ve aꞈ kaꞈ te leh g'a ga ve aꞈ te leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui a gawˬ leh bon a lawˬ chehˇ ve chi kaꞈ yawˇ kaꞈ g'a ga cawˇ caˇ te laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Oˇ ve chi hk'e leh yawˇ ngaˬ hui Hteˇ liˇ geh kanˉ te chehˇ htaˇ, aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui haꞈ ve awˬ nyi tehꞈ Hteˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve yuˬ leh yehˇ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui g'aw a ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ taˍ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a tuˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nawˬ dawˇ law taˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ shiˍ yuˬ ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chaw yaˇ dawˆ daꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma te dawˆ daꞈ ve le. K'oˆ leh maˇ na g'a daꞈ ve aꞈ pa taw le. Nawˬ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve aꞈ yawˇ maˇ na g'a ve, yawˇ maˇ peꞈ laˇ gaˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve aꞈ yawˇ maˇ shiˍ leh g'aˇ hteꞈ te ve aꞈ pa taw, maˇ na g'a ve aꞈ pa taw leh dawˆ daꞈ ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ, heuˆ daꞈ leh teˇ geh chehˇ a k'o hk'e leh a, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ yehˬ shehˍ hpaˇ chaw yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mawꞈ k'aw peh ve k'o nawˬ le, tawˇ maˇ ve mawꞈ k'aw peh ve nawˬ teˇ g'aˇ hk'e le maˇ mawˬ k'o, teˇ pawˆ yehˬ shehˍ ma chaw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le, yehˬ shehˍ hpaˇ, a, nawˬ teˇ g'aˇ k'o shu hk'e ce ceh k'oˆ hk'e naˉ naˉ te kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ teˇ pehˍ kaꞈ maˇ k'oˆ ve k'o, mawꞈ k'aw maˇ cawˬ hk'e yoˬ hk'e awˬ laˬ ve le. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ leh dawˇ cawˇ daꞈ leh heuˆ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ hpanˍ ve chi, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha ve, ha lehˬ cawˇ kaꞈ beuꞈ ve le, pehˬ awˬ cawˇ kaꞈ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve aꞈ pa taw leh, chi hk'e hpehꞈ la ve k'o, chi aꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ nyi aꞈ ponˬ laˇ leh, awˬ nu paˉ teˇ nyi ngaˬ hui shinˉ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi, pehˇ pehˇ g'uiˬ k'oˆ k'o chaw e ve hk'a dehꞈ g'a lehꞈ tuˬ ve le. Hk'a kuiˉ maˇ k'ai tuˬ ve, pehˇ g'uiˬ teˇ ceuˬ cawˬ le. Nawˬ htawˆ lehꞈ leh mawꞈ k'aw meuˆ a, mvuhˇ haw shaˉ meuˆ kuiˬ a law k'o, hk'aˬ hk'e te lehꞈ kaꞈ maˇ mehˍ ve hk'a ve le. Pehˇ g'uiˬ k'oˆ ve chaw e k'ai cawˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ haw meuˆ kuiˬ piˇ a k'o hk'e leh hk'a kuiˉ hpehꞈ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, a lo, haꞈ daꞈ htaˇ k'o maˆ daꞈ htaˇ k'o awˬ pa awˬ e k'oˆ kaꞈ maˇ ca na taˉ-o le. Taˇ te taˇ k'ai taˇ maˆ tawˇ taˇ yaw sheˍ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ kaꞈ maˇ ca na taˉ-o, heuˆ a veuˬ tiˉ te ve, liꞈ kaꞈ maˇ heˆ-o tiˉ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o leh haꞈ daꞈ jaˇ-oˬ leh k'oˆ ve, shaˍ leuˉ lehˬ bawehˬ liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, haꞈ k'oˆ ve g'a haꞈ laˇ k'o mawꞈ k'aw a mehˍ a gaˇ k'oˆ ve, chi hk'e ceh ceh k'ai ve aꞈ pa taw leh pa htawˇ haꞈ daꞈ jaˇ ve, ngaˬ haꞈ haꞈ ve leh ngaˬ haꞈ na g'a jaˇ ve leh chi hpaˇ ceh tiˉ cawˬ ve hehˉ dawˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le, yaˇ miˇ ma chaw, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ, a lo ngaˬ haꞈ dawˇ cawˇ leh ngaˬ awˬ ceˬ te la puiˉ leh, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ hehˉ dawˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh chaw mawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ na leh dawˇ cawˇ ve k'oˆ leh heuˆ ve k'o heuˆ peuˬ aˉ k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tuˉ tcuhˉ tcaꞈ maˇ mawˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw k'oˆ law k'o, maˇ cawˬ ve mehˆ meuˇ hk'aw kaꞈ cawˬ leh cawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ te leh maˇ tawˆ la ceh. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Heuˆ daꞈ k'o deˇ daꞈ ve ceˇ, vaꞈ gu te ve ceˇ, awˬ e geh hpaw k'awꞈ e ve ceˇ, dawˆ daꞈ ve ceˇ k'o, chi beuꞈ tuˉ dawˆ maˇ hpehꞈ-oˬ leh le. Hk'e mehˆ k'o htaˇ k'o lehˬ, a chi doˆ shehˆ ve mehˆ k'uˉ teˇ g'uiˬ nawˉ e le, mehˆ hpfuhˇ teˇ g'uiˬ paˆ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve dawˆ daꞈ ve. Maˇ daꞈ guiˇ daꞈ htaˇ k'o, po htoˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'o k'awꞈ dawˆ daꞈ ve, ngaˬ ca na maˇ g'a k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ chi maˇ yaꞈ ma le dawˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi dawˆ a k'o daꞈ la piˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'awꞈ heˆ mehˍ le, dawˇ a k'o hk'e tawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw daꞈ-oˬ leh meuˇ k'o baˬ daꞈ e hpaˆ daꞈ e, oˇ ve tawˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ maˇ te biˇ g'a ve le. Chi hk'e hpehꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˬ hk'e te hpanˍ ve le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e te hpanˍ ve le. Chi hk'e nawˬ k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ shiˍ jaˇ neˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e jeꞈ yuˬ leh hpanˍ ve, yaˇ miˇ ma k'awꞈ k'ai leh hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ mvuhˇ kuˇ yuˬ hpanˍ ve, a e laˇ. Yoˬ le, chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ ehˍ ehˍ taˇ te, yaˇ miˇ ma maˇ ca g'a k'o shu awˬ mvuhˇ kuˇ hpanˍ ve, nawˬ hui jeꞈ ceh hpanˍ ve mehˍ laˇ. Le, shu yaˇ miˇ ma awˬ mvuhˇ kuˇ yuˬ leh hpanˍ ve mehˍ, nawˬ hui maˇ jeꞈ ceh yuˬ leh te ve mehˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e te jeꞈ awˬ mvuhˇ kuˇ a ca g'a-oˬ le. Chi pa taw ehˍ taˇ ca te, chi hk'e ve na g'a ve yoˬ neˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ hpanˍ leh yaˇ miˇ ma hpanˍ ve chi peu daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, peu daꞈ ve awˬ ceuˬ chi a yoˬ maˇ na g'a laˇ k'o hk'e leh, a lo hpiˆ daꞈ ve maˇ na g'a laˇ k'o nyi ma maˇ sha ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve chi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ leh heuˆ daꞈ mawˬ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hpanˍ k'ai-oˬ leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o liꞈ henˇ ve hk'e le, ม.3 awˬ, ม.6 awˬ, ปริญญาตรี awˬ, ปริญญาโท awˬ k'o law k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ. K'awꞈ na leh hk'awꞈ nawˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ g'aˇ piˇ, maˇ heˆ leh awˬ maˇ shiˍ leh awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw chehˇ a sheˍ law k'o, awˬ chi hk'e ve law vaˬ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ yehˬ k'a cawˬ la leh awˬ hkuiˉ awˬ maˉ cawˬ la k'o leh awˬ hkuiˉ ma awˬ maˉ cawˬ la laˇ k'o hk'e leh, awˬ hkuiˉ ma awˬ maˉ na maˇ g'a leh hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ na g'a leh awˬ g'aˇ piˇ leh Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ baˬ hpawˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ nyi mawˬ la teˇ htaˇ, oˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi hk'e lo hpehꞈ gaˇ caˇ, a htoꞈ Hkriꞈ yaˇ heuˆ gaˇ caˇ, Hkriꞈ yaˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ caˇ, nyi ma ca cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ maˍ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, hk'aˬ hk'e mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh lawˇ kiˍ yaˇ maˇ peu daꞈ-o le. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve teˇ geh chehˇ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw lawˇ kiˍ yaˇ leh bon yaˇ awˬ taˇ heuˆ daꞈ k'oˆ ve, k'awꞈ heuˆ daꞈ leh k'awꞈ dawˇ cawˇ daꞈ leh k'awꞈ heuˆ daꞈ laˇ k'o hk'awꞈ e k'awꞈ k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ k'o saˍ laꞈ geh awˬ k'awꞈ k'ai ve le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˍ htaˇ k'o ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve hk'aw k'oˆ law k'oˆ teˇ kaˬ le le kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ ve k'oˆ law k'o saˍ laꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ a taˇ k'oˆ k'oˆ ve, maˇ toˆ gaˇ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Maˇ toˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ leh bon yaˇ heuˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve pa taw leh, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve k'oˆ law k'o saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ taˇ te tcuh jaw haˆ yuˬ yaꞈ lo teˇ pawˆ teˇ haˆ yuˬ baˬ loˬ. Liꞈ hpu na maˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw awˬ naˆ hoꞈ ve leh awˬ g'euˆ teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ, lawˇ kiˍ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ heuˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve law. Hk'e lawˇ kiˍ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ heuˆ ve aꞈ, yaꞈ shawˉ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve k'oˆ k'o saˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ Liꞈ hpu maˇ na g'a ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chi G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ maˇ k'awꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha maˇ yuˬ ceh ceh kaꞈ heuˆ daꞈ ve k'oˆ k'o, saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ saˍ laꞈ te maˇ hpehꞈ awˬ pa e g'aꞈ k'oˍ ve hk'aˬ hk'e te maˇ te g'aꞈ. Ngaˬ yehˬ k'a ngaˬ yaˇ yehˬ k'a ca ve hk'e ca k'oˆ la ve k'o, chi pa taw k'oˆ gaˇ ve a, saˍ laꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ tcuh law k'o, lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ leh lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ daꞈ ve aꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ tcuh law k'o teˇ haˍ jaˇ ve k'o, saˍ laꞈ cawˬ le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ a ve chi nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve k'oˆ k'o, Liꞈ hpu aꞈ maˇ cawˇ le, G'uiˬsha aꞈ maˇ hawˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ hawˍ. Yaꞈ shawˉ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve k'awꞈ k'oˆ k'o hk'e le a, maˇ k'awꞈ k'oˆ k'o hk'e le awˬ pa awˬ e aꞈ maˇ k'awꞈ cawˇ maˇ k'awꞈ hawˍ. Hk'aˬ hk'e te k'oˆ tuˬ le. G'uiˬsha kaꞈ yuˬ ceh piˇ ve teˇ hkuˇ leh chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ heuˆ daꞈ ve kaꞈ teˇ hkuˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Chi hk'e maˇ heˆ law le. Chi pa taw leh hpehꞈ haˍ ve k'o k'oˆ gaˇ ve a, Hkriꞈ yaˇ leh lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. Chi hk'e ve pa taw leh awˬ leh meuˇ maˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ sha shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw leh leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Lawˇ kiˍ yaˇ heˆ maˇ heˆ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Leh meuˇ k'o heuˆ keu k'ai ve dawˇ cawˇ laˇ k'o hk'e le, k'awꞈ dawˇ cawˇ leh heuˆ a ve k'awꞈ dawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh mehˆ g'uiˬ shawehˇ k'awꞈ hawˍ toˆ a ve mehˍ le. Chi hk'e law mehˍ, oˇ hk'e law mehˍ k'oˆ k'o awˬ leh meuˇ k'o hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ liˇ kaꞈ ca maˇ hpehꞈ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la puiˉ ve, yaˇ k'awꞈ cawˬ leh yaˇ k'awꞈ tawˆ la laˇ k'o hk'e le, awˬ hpawˇ nyi ma daꞈ leh tawˇ maˇ yaw maˇ shaˍ laˇ puiˉ law k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shiˍ veu laˇ leh bon yehˬ awˬ laˬ leh Sunday school henˇ tcuh law k'o daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ laˇ mehˆ kaꞈ awˬ miˇ ma laˇ kaꞈ caˍ ve a cawˇ law k'o, nawˬ kaꞈ shinˉ nyi bon yehˬ awˬ shiˍ k'ai law k'o, yawˇ kaꞈ hpaꞈ nyi htaˇ k'o hpaꞈ yehˬ awˬ shiˍ k'ai k'awꞈ k'oˆ laˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le awˬ pa awˬ e. Nawˬ hui maˇ awˬ pa hpehꞈ, nawˬ hui maˇ awˬ e hpehꞈ ve yaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yaˇ chi hk'e lawˇ kiˍ kaꞈ teˇ hkuˇ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ teˇ hkuˇ te tcuh laˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a vaˬ le. Chi hk'e le ve chi pa taw leh G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ a yiˇ maˇ te leh chi beuꞈ hk'e te hpehˇ peuˬ laˬ ve maˇ jaˇ-oˬ. Hpehꞈ chehˇ jaˇ-oˬ le. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'awꞈ te mehˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve taˇ heuˆ daꞈ, maˇ heuˆ daꞈ maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Heuˆ daꞈ leh yaˇ nehˉ cawˬ a mawꞈ kaꞈ yoˬ na g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw leh meuˇ yawˇ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve awˬ hk'oˆ aꞈ kaˇ leh awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la laˇ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le maˇ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, lawˇ kiˍ yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ leh nawˬ dawˇ cawˇ a dawˇ law k'o, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon g'a hteꞈ lawꞈ k'oˆ ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la laˇ tuˬ. Nawˬ hkui tcuhˉ teh leh lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ dawˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ bon g'a hteꞈ lawꞈ piˇ leh yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la laˇ k'o leh, vaꞈ hu cawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hu loˬ, hpu ca teh cawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ca teh loˬ, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yuˬ ceh laˇ ve yoˬ le. Oˇ ve lehˬ nawˬ ve yehˬ shehˍ ma, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Chi hk'e g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e bon maˇ lawꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ, nawˬ ngaˬ haꞈ le, ngaˬ pa ngaˬ e hk'aw leh nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ te iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o maˇ heuˆ tcuh laˇ ce k'o, a shu kaꞈ tuˬ hpehꞈ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca tuˬ keu kaꞈ iˉ kaˆ beuˬ ve maˇ heˆ ve le, tuˬ keu tawˆ la ve. Nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ tuˬ peuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te k'ai gaˇ hpehꞈ ve. Nawˬ iˉ kaˆ tuˬ leh oˇ ve awˬ nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh tuˬ a ve ceh, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te mehˆ k'oˆ laˇ kaꞈ peu eˬ ve k'o, chi pa taw oˇ hk'e le ve ceh awˬ heˆ, oˇ hk'e le ve ceh te leh nyi ma sha leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mehˬ, iˉ kaˆ tuˬ keu a mehˬ k'oˆ leh ha lehˬ ve te ve, oˇ hk'e maˇ heˆ maˇ lawꞈ, oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ lawꞈ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve awˬ lawn leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ shu nyi leh, shu kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'e le hpehꞈ la gaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ peu daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw chi ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la maˇ ve k'o, hk'e law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui ca nyi htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e leh shu yawˇ htaꞈ loˍ ve le. Chi ve te ve kaꞈ yawˇ maˇ heˆ k'o maˇ puiˉ, oˇ ve te ve kaꞈ yawˇ maˇ heˆ k'o maˇ puiˉ, chi ve ciˉ ga la, oˇ ve ciˉ ga la, nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi nyi ma sha jaˇ leh ha lehˬ jaˇ ve ce k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi le, G'uiˬsha chi hk'e hpanˍ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ yoˬ. Chi hk'e keu a piˇ ve, yawˇ htaꞈ shu loˍ ve, yawˇ te puiˉ ve, yawˇ cheuˬ ve, yawˇ te g'a ve k'oˆ leh shu yawˇ htaꞈ loˍ leh shu yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ piˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi nyi ma sha ve ce k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi ha lehˬ ve le. Chi hk'e le ve ha lehˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ chi chi hk'e le ve awˬ g'aˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma awˬ maˇ heˆ. A ma teˇ nawˬ ngaˬ hpawˇ a heˆ leh, a ma teˇ poˬ loꞈ poˬ loꞈ chaw g'uiˇ k'ai g'uiˇ k'ai shu k'o teˇ peu eˬ kaꞈ maˇ g'a kuˬ a. Ngaˬ k'o nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ loˍ leh chi te a oˇ te a k'oˆ kaꞈ oˇ nyi hpuiˉ ehˍ tehꞈ sheˍ maˇ te sheˍ teˇ shiˉ shiˉ kaꞈ ga oˬ hk'e laˬ ve le. Yehˬ shehˍ ma chi awˬ hk'e leh dawˇ cawˇ ve mehˆ mehˍ yawˇ hk'e le ve a le. Nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ha lehˬ leh shu htaꞈ ca ga piˇ ve shu loˍ ve htaꞈ nyi ma sha leh nawˬ ga piˇ k'o a le, cheuˬ jaˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ nawˬ le a le, viˉ paˍ nawˬ k'oˆ cheuˬ jaˇ k'oˆ laˇ k'o nyi ma sha ve hawˉ hk'aˆ paˍ chi. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma oˇ hk'e ve maˇ dawˇ cawˇ. Yaˇ miˇ ma chi ngaˬ hui maˇ ve yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e le ve dawˇ cawˇ le k'o, g'a caˇ maˇ g'a caˇ k'a yaꞈ piˇ. Yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve yawˇ paˇ awˬ chehˇ leh yawˇ a yeˇ te laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ dawˇ cawˇ ce yaˇ miˇ ma chi le. G'a caˇ maˇ g'a caˇ ve taˇ k'oˆ daꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ a yeˇ te laˇ ve, yawˇ htaꞈ a yeˇ yuˬ laˇ ve, nyi haꞈ shaˉ laˇ ve le. Htaˇ nuˆ htaꞈ nawˬ chi hk'e te laˇ ve chi ve yaˇ miˇ ma chi chi hk'e le ve nyi hk'aˇ suh ve ce k'o chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ hpawˇ shu loˍ ve ca ga k'oˆ laˇ k'o ca ga ve nawˬ taˇ dawˇ yaꞈ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi chi hk'e le ve ha lehˬ ve k'o, chi hk'e le ve nyi ma sha ve le shu loˍ ve law tehꞈ shaˍ laˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw nawˬ hk'e ca k'awꞈ te ga leh nawˬ miˇ ma nawˬ htaꞈ nyi ma maˇ sha leh deˇ laˇ ve kaꞈ nawˬ kaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ taˇ beuꞈ. Awˬ lawn k'o yaˇ miˇ ma chi hk'e le ve dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ tehꞈ nawˬ g'a na g'a ve le. Chi hk'e le ve dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ tehꞈ nawˬ g'a na g'a ve. Chi hk'e le ve pa taw leh, shu chi hk'e loˍ oˇ hk'e loˍ k'oˆ laˇ kaꞈ ga kuiˬ ga cawˇ ve hk'e ceh nawˬ kaꞈ shawˍ nyi leh te. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ te k'ai peuˬ ve lehˬ maˇ heˆ le. Shu k'oˆ laˇ kaꞈ shu loˍ a k'oˆ laˇ kaꞈ nyi a nyi leh k'ai cawˇ te cawˇ ve nyi leh te piˇ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ te piˇ peuˬ te puiˉ ve law k'o, te piˇ ve k'oˆ ve law k'o hk'e le, nawˬ hui ma ve aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la k'o hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ shehˍ ma ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi la k'o, ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˆ la laˇ k'o kaꞈ maˇ pehˬ ve le. Awˬ chiˇ te tehꞈ ve kaꞈ aˉ hpeꞈ aˉ mehˍ ne k'o aˉ mehˍ kaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ hkawꞈ caˇ k'oˆ laˇ k'o nyi ma maˇ sha le g'aw. Maˇ hpehꞈ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ hkawꞈ, nawˬ hk'aˇ nawˬ te leh k'oˆ laˇ k'o hk'e nyi ma maˇ sha. A ma pa taw leh le awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ hui ma ve yehˬ shehˍ ma chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e le ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Shu aꞈ baˆ ca ga kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e maˇ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ sheˍ. Chaw aˉ hk'aw ngaˬ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma hehnˇ ve te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ nyi a leh g'a ga laˇ tuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve le. Yaˇ miˇ ma chi oˇ hk'e le ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ chaw oˇ ca te toˇ ve chi yawˇ maˇ ha lehˬ ve. Chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yehˬ shehˍ hpaˇ shu htaꞈ ca ga piˇ ve htaꞈ nawˬ hui ma yehˬ shehˍ ma kaꞈ na g'a la ve, awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ chi chi hk'e le ve htaꞈ nyi ma cawˬ ve law, ha lehˬ ve law. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ ca ga piˇ leh maˇ dawˇ maˇ nawˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ca ga piˇ ca te piˇ pa taw leh, k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ miˇ ma nyi ma maˇ sha leh deˇ laˇ beuꞈ laˇ kaꞈ nawˬ hui ma awˬ miˇ ma taˇ k'awꞈ deˇ daꞈ le. A lo chi hk'e ceh kaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma maˇ k'ehˬ ve k'oˆ ve hk'e ca ga piˇ ve ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, awˬ miˇ ma deˇ chi hk'e tiˉ k'o teˇ geh chehˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ miˇ ma chi awˬ hk'e leh hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e le shu htaꞈ ca ga piˇ ve hk'e ca te ve yawˇ maˇ dawˇ cawˇ law, yawˇ a yiˇ te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve law. Chi hk'e k'oˆ law k'o hk'e leh yawˇ nyi ma sha tuˬ nawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ ca leh cawˇ caˇ leh te tawˆ la piˇ a law k'o hk'e leh, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma oˇ ve nyi ma sha la ve le, ha lehˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve peu daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ chi chi hk'e cawˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi g'a na g'a ve, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma hpehꞈ kaꞈ g'a na g'a piˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'e nyi ma cawˬ ve pa taw leh le, chaw chi te gaˇ ve, k'ai gaˇ ve, ha lehˬ ve, nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te, maˇ g'a k'ai law k'o hk'e leh, tcuhˍ gaˇ leh tcuhˍ maˇ tawˆ leh chaw hk'aw hk'aw puiˉ hkaˉ ve hk'e k'ai ve le. Tcuhˍ baˬ ha gaˇ kaꞈ tcuhˍ baˬ maˇ g'a ve, haiˉ chi te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a leh, ngaˬ hui ca yuˬ tiˍ ca leꞈ pehˇ leh uiˉ kaꞈ k'awꞈ te teh oˇ ve chi, maˇ pehˬ taˍ ve tcuhˉ kaꞈ kaꞈ le, haiˉ chi g'a te baˬ k'o puiˉ nyi hk'aˇ hk'a sheh g'a te baˬ k'o nyi ma sha k'ai hk'e le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ yawˇ g'a te g'a ga k'o law k'o hk'e leh yawˇ nyi ma sha ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ ha peu sheˍ chi hk'e tiˉ yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ laˇ k'oˆ a k'o maˇ k'awꞈ heˆ le, hteh duˇ veuꞈ law law, hteh duˇ k'awꞈ veuꞈ k'oˆ a k'o maˇ k'awꞈ heˆ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e tawˆ la ve kaꞈ cawˬ ve pa taw leh le, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o hk'e leh chi hk'e maˇ cawˬ peuˬ htawˇ, ngaˬ hk'e k'o shu ca ga ve ngaˬ dawˇ cawˇ k'oˆ paˍ hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ ca cawˬ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpanˍ ve law k'o hk'e leh chi hk'e le cawˬ ve k'o hawˉ hk'aˆ paˍ le. Hk'e ve ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o hk'e leh ngaˬ hui nyi ma maˇ sha ve, maˇ ha lehˬ ve, ha lehˬ cawˇ ve kaꞈ beuꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la leh, maˇ deˇ daꞈ cawˇ kaꞈ k'awꞈ deˇ daꞈ tawˆ la ve ceuˬ chi awˬ shu htaꞈ ca ga piˇ ve, shu loˍ ve htaꞈ ca ga ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui na maˇ g'a laˇ law k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw chi hk'e ca tawˆ la puiˉ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˇ le, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ kehˉ leh suhˆ k'ai laˇ law k'o hk'e leh ca nyi a nyi le chi hk'e le ve awˬ lawn laˇ, yawˇ hui hpiˆ daꞈ chehˇ ve chi hk'e le tawˆ la laˇ law k'o hk'e leh, a shu yawˇ yaˇ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ maˇ, a shu yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma te hto maˍ piˇ tuˬ ve na g'a daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi hk'e leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ na g'a daꞈ leh, ga piˇ kuiˬ ga piˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ hpehꞈ ve, ga piˇ g'a ve, ga piˇ tcuh g'a ve, hk'e k'o yehˬ shehˍ ma maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ na g'a ve pa taw yehˬ shehˍ ma dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve kaꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ leuˆ ve. Yehˬ k'a awˬ hk'aw chi hk'e te g'a laˇ law k'o haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le, nawˬ dawˇ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ miˇ ma maˇ tawˍ, nawˬ miˇ ma heuˆ gaˇ ve, nawˬ miˇ ma nyi hk'aˇ suh ve nyi ma sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ te piˇ g'a law k'o hk'e leh, chi ve awˬ hk'oˆ k'oˆ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ le, chi ve awˬ hk'oˆ te k'ai kuiˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e le G'uiˬsha hpanˍ ve chi chi hk'e te peu daꞈ ve ce hawˉ hk'aˆ paˍ le leh yaˇ miˇ ma ce leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hawˉ hk'aˆ paˍ G'uiˬsha hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e leh pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ca tawˆ la laˇ leh, dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve dawˇ haˍ lawˬ lawˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a laˇ k'o, gawˬ ehˍ chehˇ leh, dawˇ nyi gaˇ ve ce k'o awˬ hk'aˇ gu gaˇ ve le, gawˬ ehˍ chehˇ leh, ceuˬ chi hpehꞈ la hk'aˬ hk'e te cawˇ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai te cawˇ le naˍ k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ chi gawˬ ehˍ chehˇ leh dawˇ nyi gaˇ ve ce uˉ nawˬ nehˆ yehˇ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi chi hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Pa haˉ teˇ ceuˬ ceuˬ ca tawˆ la laˇ k'o, yawˇ yonˍ g'a ve, yawˇ g'aˇ va g'a ve, yawˇ htaꞈ ga piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ca nyi leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ piˇ gaˇ ve ce, ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve le. Hk'e k'o nawˬ dawˇ a nyi hawˉ hk'aˆ paˍ gawˬ ehˍ chehˇ leh dawˇ nyi gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi mawꞈ k'aw behˇ lehˇ behˇ lehˇ te leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a shu htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chaw, mawˬ a k'o chi ve k'oˆ hpehˇ ve, mawˬ k'o k'oˆ hpehˇ ga laˇ piˇ dawˇ leh hk'e ca k'oˆ k'ai law k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ. Maˇ hteˆ daꞈ kaꞈ hkui sheh yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve le. A maˇ te mawꞈ k'aw peh ve maˇ te chaw law shu htaꞈ teˇ ca k'oˆ toˇ ve le k'oˆ ma hk'e awˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'e law shu htaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve, shu g'a ga laˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ ve, chi hk'e cawˬ ve ce yaˇ miˇ ma ve awˬ liˇ cawˬ le. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ ma chi awˬ puiˉ daꞈ ve k'o, le puiˉ daꞈ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ gawˬ ehˍ chehˇ leh dawˇ nyi gaˇ ve, yaˇ miˇ ma awˬ hto piˇ leh shu g'a ga laˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ ve, ciˉ g'a ga, ciˉ g'a ga k'oˆ gaˇ ve yaˇ miˇ ma cawˬ le. Chi hk'e le ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ. Chi pa taw chi hk'e le ve na maˇ g'a laˇ k'o yehˬ k'a awˬ hk'aw deˇ daꞈ ve chaw laˬ ve. A ma te chi hk'e le ve kaꞈ shu htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve, a ma te chi hk'e le ve kaꞈ shu htaꞈ ca k'oˆ toˇ ve le, a ma te chi hk'e le ve kaꞈ shu htaꞈ ca hto ve le hk'e awˬ laˬ ve le. Teˇ pawˆ yaˇ miˇ ma k'o, a ma te nawˬ awˬ lawn chu cawˬ leh te maˇ g'a g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ kaꞈ gawˬ cuˇ gawˬ pehˇ cawˬ hk'e te meuˇ ve, luˬ tuˬ shiˆ tuˬ gaˬ gaˇ ve laˇ nawˬ hk'e awˬ k'awꞈ laˬ ve le. Yawˇ shu ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve law. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ dawˇ nyi gaˇ ve law, gawˬ ehˍ chehˇ ve law. Hk'e k'o hk'e leh, maˇ hawˍ daꞈ-o ve k'o chi teˇ g'aˇ teˇ paˉ k'ai-o ve chi pa taw leh chi hk'e le ve chi awˬ na g'a laˇ k'o, yaˇ miˇ ma shu htaꞈ k'oˆ piˇ ve, yehˬ shehˍ ma shu htaꞈ tawˇ ca yaw shu htaꞈ ca hto maˍ piˇ leh awˬ lawn ca k'oˆ maˍ piˇ ve chi, yawˇ kaꞈ g'aˇ va kuiˬ ga laˇ tuˬ ve ga laˇ paˍ loˍ ve leh, ga laˇ g'a hehˉ dawˇ leh k'oˆ piˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ shiˍ tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o yehˬ shehˍ ma kaꞈ teˇ pawˆ yehˬ shehˍ hpaˇ gawˬ ehˍ te laˇ k'o, awˬ chi yawˇ kaꞈ gawˬ ehˍ chehˇ leh dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ gu gaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ceh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o mvuhˇ hk'awˇ duˇ e cawˬ, shu hpeh tsuhꞈ la shu tuˉ baˬ la ve hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ dawˇ nyi nyi oˇ hk'e le ve law k'o, oˇ hk'e le ve a k'oˆ ve mehˆ mehˍ lo, oˇ hk'e le ve chi chaw yehˇ maˇ g'a ve le. Oˇ htaˇ ca heuˆ ve kaꞈ hpiˇ awˬ lawn tehꞈ dawˇ tuˬ ve teˇ yanˇ ceh teˇ cawˬ ve oˇ hk'e le law k'o le. Maˇ heˆ law k'o hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ chi chi hk'e le ve k'o, pa haˉ cawˬ la pa haˉ tawˆ la k'o hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ ve le, cawˇ caˇ leh dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ ca ve le, maˇ g'a maˇ hpehˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ tehꞈ tehꞈ law k'o hawˉ hk'aˆ paˍ chi shu geh maˇ ca lawˬ le. Shu htaꞈ maˇ ca lawˬ, shu htaꞈ maˇ ca cuˇ. Shu htaꞈ ca cuˇ, shu htaꞈ ca lawˬ laˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ k'o, puiˉ yawˇ teuˆ-oˬ te tehꞈ ve. leh-oˬ ve te tehˬ ve le yawˇ puiˉ ve cheuˬ ve yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma leh hawˉ hk'aˆ paˍ peu daꞈ kuiˬ chi chi hk'e cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ gawˬ leh chehˇ leh, cawˬ la hpuˇ la ve pa haˉ hpehꞈ la ve htaꞈ gu ve awˬ hk'aˇ ca gaˇ ve, yaˇ miˇ ma awˬ hk'aˬ leh hpuˇ la hpehꞈ la ve pa haˉ chi yuˬ leh g'aˇ va g'a ve chaw teˇ g'aˇ hto maˍ piˇ leh ga laˇ tuˬ heuˆ gaˇ ve loˍ ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'aˬ leh yaˇ miˇ ma ve awˬ liˇ hpehꞈ ve ce. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hpanˍ ve le k'oˆ k'o hk'e leh, te g'a ve, te hpehꞈ ve, te g'a-oˬ ve k'oˆ ve oˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ ve ce k'o, a ma teˇ ceuˬ te g'a le hpehꞈ ve k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ te k'o hk'e leh ngaˇ bawˆ paˍ k'o ngaˇ bawˆ g'a ve te gaˇ jaˇ ve, te g'a ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le. Hk'e law k'o hk'e leh, kaˇ g'aꞈ leh chaw g'awˬ caˇ ve law k'o hk'e leh yaꞈ nyi awˬ hk'e leh chaw chi ma g'a g'awˬ leh hpu chi ma g'a-oˬ ve te gaˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve biˇ ve g'a ve chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve ce hawˉ hk'aˆ paˍ chi le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ ma chi chi hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ oˇ awˬ hk'e ceh ceh maˇ ca cawˇ caˇ ve maˇ ca te kaꞈ yaꞈ piˇ chaw yehˬ k'a hk'aw chehˇ laˇ leh, ha lehˬ a k'a ngaˬ paˇ awˬ mui a laˇ, ngaˬ paˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ k'o, nyi hk'aˇ suh ve yoˬ k'oˆ ve chi yaˇ miˇ ma chi chi heuˆ gaˇ ve ce. Lehˬ yaˇ miˇ ma chi chi hk'e le ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve ce. Nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e leh, k'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve teˇ g'awˬ cawˇ caˇ te k'ai leh, yehˬ shehˍ ma a yiˇ maˇ te, nawˬ te ve kanˉ oˇ ve htaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ ve, nawˬ te ve kanˉ oˇ ve g'a caˇ tuˬ ve, nawˬ te ve kanˉ oˇ ve g'a tuˬ ve teˇ cawˇ caˇ k'ai leh, yehˬ shehˍ ma aˉ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ ma a yiˇ maˇ te piˇ hkawˇ nawˇ chi hk'e le ve awˬ hk'e leh g'a laˇ k'o, hpu chi hk'e ma oˇ hk'e g'a maˇ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui ma ve yehˬ shehˍ ma nyi ma sha hehˉ ha lehˬ hehˉ taˇ dawˇ. Teˇ hpawˇ lehˬ ha lehˬ ve le hpu g'a laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ leuˆ leuˆ naˉ chaweh nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ le chi hk'e le maˇ heˆ, yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ paˇ awˬ chehˇ a laˇ ve, yawˇ a yiˇ te laˇ ve chi hk'e le ve yaˇ miˇ ma chaw dawˇ cawˇ ve ce. Yaˇ miˇ ma chaw chi hk'e le ve dawˇ cawˇ ve, chi hk'e le ve ha lehˬ ve, chi hk'e le heuˆ gaˇ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw nyi ma sha ve ha lehˬ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ uˍ nawˬ le teˇ geh chehˇ a laˇ ve chi hk'e le ve chi heuˆ gaˇ ve ce k'o, yaˇ miˇ ma chaw le. Chi pa taw leh, kanˉ tiˉ g'awˬ cawˇ caˇ k'ai leh yehˬ hk'aw k'a hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai ve htaꞈ maˇ nyi nyi chi hk'e le te ve, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ liˇ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ miˇ ma ha lehˬ ve maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma k'awꞈ heuˆ gaˇ ve aˉ hk'aw tiˉ chehˇ k'oˆ ve a ma yuˬ leh caˇ-oˬ k'awꞈ k'oˆ leh hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le ve yaˇ miˇ ma chi hk'e cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'e cawˬ ve na g'a laˇ law k'o hk'e leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw teˇ geh chehˇ ve chi pa haˉ maˇ cawˬ le, pa haˉ maˇ tawˆ la g'a, tawˆ la kaꞈ i ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve k'o, hk'e te leh, yaˇ miˇ ma leh hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e leh, peu daꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh awˬ na k'oˆ laˬ taˍ ve hk'e leh hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te maˇ g'a, te maˇ puiˉ te maˇ hpehꞈ kaꞈ, shu geh maˇ ca lawˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ shu geh ca lawˬ a k'o, chi hpaˇ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ k'o hteˇ duˇ veuꞈ cawˇ a hk'aˇ ve a hpehꞈ ve nyi chi hk'e ceh kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ la ve a hkiˉ hawˉ hk'aˆ paˍ chi maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ kaꞈ, puiˉ ve hk'e le te leh hk'e te suh hk'e te chehˇ la ve ce k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi chi hk'e le maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma chi maˇ puiˉ maˇ te g'a laˇ k'o, chi ve ceuˇ gaˬ oˇ ve ceuˇ gaˬ, chi ve te a neˍ oˇ ve te a neˍ k'oˆ ve chi yaˇ miˇ ma ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ chi chi hk'e le maˇ heˆ. Chi te oˇ te a tcuh tcuh maˇ ca k'oˆ leh hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e leh, awˬ lawn k'o hk'e leh chi ve te oˇ ve te chi g'a gaˬ oˇ hk'e ca k'oˆ law k'o hk'e leh, a hpehꞈ ve a hk'aˇ ve maˇ cheuˬ ve k'oˆ la ve a hkiˉ ve ce. Hk'e k'o hk'e leh peu daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ chi hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ ma chi chi hk'e cawˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw le awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve chi nyi hk'aˇ suh ve ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la ve shaˍ leuˉ leh, pa haˉ peh jaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw tawˆ la jaˇ ve leh yehˬ k'a hpaˆ e maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi hawˉ hk'aˆ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ geh chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn chi hk'e le ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le, shiˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e leh, yehˬ shehˍ ma geh awˬ chehˇ gaˇ tuˬ ve laˇ mehˆ kaꞈ, yaˇ miˇ ma geh chehˇ gaˇ ve nyi ma ca cawˬ ca tawˆ la g'a ve chaw mehˆ shiˍ aꞈ cawˬ ve ce k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi mehˆ shiˍ mawˬ a k'o nyi ma tu la ve le. Mehˆ shiˍ mawˬ a k'o nawˬ nehˆ kanˉ te la ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ shuˍ. Yaˇ miˇ ma chi awˬ paˇ chehˇ leh g'a dawꞈ g'a shoˆ tawˇ g'a yaw piˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e htaˇ yaˇ miˇ ma chi nyi ma cawˬ la ve ce. Chi hk'e law k'o chi hk'e le ve chi yehˬ k'a awˬ hk'aw na g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ na g'a laˇ k'o, baˬ daꞈ ve, dawˆ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ ve k'oˆ tawˆ la ve. Ngaˬ Liꞈ hpu henˇ peuˬ leh kanˉ te jawˬ chehˇ htaˇ, hk'aˆ sheh piˍ teˇ g'aˇ geh ngaˬ chehˇ ve le. Hk'aˆ sheh piˍ oˇ ve teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te maˍ laˇ ve, yawˇ hk'aˆ sheh te chehˇ htaˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw yawˇ hk'aˆ sheh te chehˇ htaˇ, heuˆ daꞈ guiˇ sheˍ ve yehˬ k'a awˬ suhˉ taˍ ve heuˆ daꞈ ve, hk'aˬ mawˇ e maˇ gaˬ sheˍ, baˬ yoˬ k'oˆ leh yawˇ hk'aˆ sheh te ve liˇ htiˆ ca keu la ve ce k'o, oˇ yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ leh chi heuˆ daꞈ kaꞈ a mawˇ sheˍ, teˇ hkui teˇ hk'e te baˬ daꞈ k'oˆ a ma teˇ ceuˬ pa haˉ cawˬ le naˍ dawˇ ve naˆ hk'aˆ sheh chi kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ liˇ htiˆ keu laˇ k'o hk'e leh, awˬ liˇ g'a te ve le g'a meuˉ leh g'a hk'aˬ hk'e te cawˇ kaꞈ g'a te cheˆ ve k'o, oˇ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ sheh chi kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e te ve le. Nawˬ ve yaˇ nawˬ yehˬ k'a chi hk'e pa haˉ cawˬ ve baˬ daꞈ tuˬ ve chi ve awˬ lawn ngaˬ g'a kaˇ ngaˬ g'a shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ liˇ htiˆ awˬ taˇ keu sheˍ, yuˬ k'oꞈ e sheˍ k'oˆ piˇ ve ce. Hk'aˆ sheh piˍ sheˍ le, hk'aˆ sheh chi yawˇ hk'aˆ sheh te htaˇ hk'e te yuˬ k'oꞈ e sheˍ k'oˆ piˇ yuˬ k'oꞈ e. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ oˇ ve Hkriꞈ hk'aˆ hk'aw kaꞈ maˍ kaꞈ teˇ hpaˍ shiˍ veu leh, hk'aˆ sheh chi kaꞈ k'ai leh oˇ aˉ hk'aw ca nyi nyi teˇ htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve chi ve teˇ ca chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ bawehˇ oˇ ve awˬ pa awˬ e paˇ awˬ dawꞈ jaˇ leh law ce k'o, awˬ pa awˬ e paˇ dawꞈ jaˇ ve. Chi pa taw leh, baˬ daꞈ k'oˆ ve chi oˇ laˬ ve law ceˇ. Chi pa taw leh le baˬ daꞈ k'oˆ ve chi laˬ law. Hk'e pa taw leh hk'aˆ sheh chi, awˬ chi hk'e le ve law tehꞈ nyi g'a laˇ leh, teˇ pawˆ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ pa awˬ e ceˇ yaˇ veu lehˬ k'awꞈ te pehˇ leh suh htaˇ hk'a gaˬ hk'e te heuˆ daꞈ suh ve ceˇ. Baˬ daꞈ k'oˆ ve chi oˇ ve teˇ ca le. Hk'e k'o hk'e leh teˇ ca k'o hk'e leh baˬ daꞈ k'oˆ leh oˇ ve teˇ ca ca k'oˆ la ve kaꞈ, liˇ htiˆ ca keu la ve kaꞈ, oˇ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh liˇ htiˆ maˇ k'awꞈ keu tcuh leh awˬ k'awꞈ ca nyi leh, oˇ ve k'o awˬ pa awˬ e aꞈ chaw mawˇ pawˆ zuhꞈ ve yaˇ veu ve law ceˇ k'oˆ ve. Chi hk'e pa taw leh, awˬ chi hk'e te yaˇ veu ve law tehꞈ sheˍ leh, hk'aˆ sheh oˇ ve kaꞈ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ ve chaw awˬ pa awˬ e pawˆ maˇ veu maˇ neˇ k'awꞈ te dawˬ a piˇ leh, oˇ ve kaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ chi hk'e te heuˆ daꞈ suh ve k'o yawˇ hk'aw leh, hk'e k'o hk'e leh hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ nyi ma cawˬ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ loˍ ve k'o le, ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ loˍ ve. Ca k'oˆ a k'o, htawˇ chi hk'e ve yaꞈ taw k'oˆ leh, chi hk'e ve yaꞈ taw leh k'oˆ tuˬ maˇ heˆ ve, chi hk'e le ve tiˉ pa haˉ cawˬ leh awˬ leh meuˇ k'o yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve chi chaw laˬ ve le. Chi pa taw leh chi hk'e le ve htaꞈ na g'a daꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ nyi ma cawˬ nyi ma pfuhˇ nyi ma tu la tuˬ ve chi mehˆ shiˍ aꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma k'o, naˍ paw aꞈ le. Naˍ paw aꞈ awˬ to aꞈ g'a dawꞈ g'a htawˇ piˇ ve, oˇ hk'e htaˇ nyi ma cawˬ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ g'a puiˉ ve ceˇ. G'uiˬsha hpanˍ ve chi chi hk'e te peu daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ, tawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ ve kaꞈ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi peu daꞈ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'e k'oˆ ve le, nawˬ chi hk'e te te k'o ngaˬ ca yeuˇ maˇ g'a mehˍ, ngaˬ baˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi chi hk'e k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na yeuˇ maˇ g'a awˬ baˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Oˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ chi le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chaw, nawˬ chi hk'e te te ve nawˬ ngaˬ baˬ tuˬ nyi g'a baˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yaˇ miˇ ma chaw baˬ k'oˆ ve mehˆ ceˇ mehˍ laˇ. Baˬ k'oˆ ve mehˆ, yawˇ a yeˇ te haꞈ le, yawˇ a yeˇ yuˬ haꞈ, yawˇ a yeˇ te haꞈ, ใส่ใจหน่อย ขอหน่อย oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve ceˇ k'o, yaˇ miˇ ma chaw le baˬ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Nawˬ baˬ piˇ nyi hawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e heuˆ daꞈ ve kaꞈ baˬ laˇ ve k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o yawˇ baˬ k'oˆ a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ baˬ k'oˆ gaˇ mehˆ ceˇ k'o, yaˇ miˇ ma k'oˆ chehˇ ve, yaˇ miˇ ma k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ve chaw hk'a leh, ngaˬ a yeˇ te haꞈ, ngaˬ hk'aˬ maˇ g'a-oˬ mehˍ, ngaˬ a yeˇ te haꞈ, ngaˬ a yeˇ yuˬ haꞈ k'oˆ gaˇ ve ceˇ yaˇ miˇ ma. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ leh meuˇ yoˬ mehˍ chi k'oˆ k'o awˬ leh meuˇ ceˇ mehˍ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma na g'a cawˇ ve, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te awˬ leh meuˇ yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hk'e le a yeˇ te haꞈ k'oˆ ve hehˉ dawˇ leh hk'e le, nawˬ dawˇ ve hk'e le taˇ ca te, baˬ laˇ ve yoˬ ve le awˬ leh meuˇ k'oˆ e laˇ. Tehꞈ laˇ ve yoˬ ve lehˬ laˇ. Na g'a tuˬ loˍ ve, gu pa cawˇ kaꞈ haˆ gu pa. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, gu pa cawˇ kaꞈ haˆ gu pa, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ leh meuˇ yoˬ mehˍ k'oˆ k'o awˬ leh meuˇ te tehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi, chi teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, awˬ hk'e k'o hkeuꞈ nehˬ a hpuiˉ k'ai leh awˬ meh ca shi baˬ yoˬ k'oˆ leh, nawˬ hui maˇ hawˉ hk'aˆ paˍ chi yaˇ miˇ ma chi hk'e k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve mehˆ. Yaˇ miˇ ma chi nawˬ a baˬ k'oˆ mehˆ a yeˇ te haꞈ k'oˆ ve ceˇ ma yawˇ a le. A yeˇ yuˬ haꞈ, yawˇ a yeˇ te haꞈ, yawˇ hk'aw ciˉ na laˇ. Chi hk'e k'oˆ gaˇ ve ceˇ yaˇ miˇ ma le baˬ k'oˆ ve mehˆ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi peu daꞈ tuˬ chi hk'e cawˬ ve, peu daꞈ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve. Chi pa taw tawˇ yaw hkawˇ teˇ g'uiˬ tawˆ la ve, awˬ ceuˬ te tawˆ la laˇ ve teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ chi, yehˬ shehˍ hpaˇ leh chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o, awˬ chi ve hawˉ hk'aˆ paˍ chi yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ la-oˬ law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma shiˍ tuˬ loˍ ve. Yehˬ shehˍ ma leh chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma chi ngaˬ awˬ yaˇ piˇ tuˬ loˍ ve law tehꞈ ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ chi na g'a tuˬ loˍ ve. A lo, chi hk'e ceh kaꞈ maˇ na g'a ve, ngaˬ chi hk'e te ve, chi hk'e pa taw chi hk'e te ve, nawˬ ma te chi hk'e ca k'oˆ ve k'oˆ ve, maˇ na g'a leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw chi hk'e te deˇ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'o, awˬ leh meuˇ k'oˆ leh, yehˬ k'a oˇ ve hpaˆ daꞈ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ k'awꞈ toˆ leh hkanˍ heuˆ a ve chi awˬ hk'e leh baˬ daꞈ guiˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law k'o, hpaˆ daꞈ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw maˇ k'oˆ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui heuˆ daꞈ leh teˇ geh chehˇ awˬ k'o na g'a leh, ha lehˬ ha k'a haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw yehˬ k'a hpehꞈ leh, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ na g'a, ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ na g'a, awˬ hpawˇ miˇ ma chi hk'e te na g'a leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ daꞈ yaꞈ daꞈ hpiˆ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le awˬ baˬ lawˇ kiˍ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi laˇ ve teˇ htaˇ, hpehꞈ gaˇ lawꞈ lawꞈ-e, sheˉ lai lawꞈ lawꞈ-e, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve, chi hk'e ceh ceh k'ai ve law le k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ, tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ ma yehˬ k'a awˬ hk'aw peu daꞈ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ peu ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le, a kaˇ jaw la teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui awˬ hpawˇ tawˇ yaw laˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ k'o tawˇ yaw haˍ na maˇ g'a puiˉ ve k'oˆ laˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o nawˬ teˇ g'aˇ k'o mawꞈ k'aw peh ve k'oˆ laˇ ve, miˇ ma chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ le, yaˇ miˇ ma awˬ hk'e leh yaw keu leh awˬ shu ga laˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ gawˬ-ehˍ chehˇ gaˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ leh yaˇ miˇ ma peu daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a shaꞈ laˇ k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ miˇ ma chi hk'e k'ai ve, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hpawˇ chi hk'e le ve chi, chi hk'e te peu daꞈ leh law tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a laˇ ve teˇ htaˇ, beuꞈ tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le, nyi ma luˬ tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na g'a ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ ve teˇ htaˇ, ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shiˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ leh Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ nawˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpanˍ taˍ laˇ ve hk'e, nawˬ yehˬ k'a taˍ laˇ ve hk'e le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ law laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ leh te maˇ g'a ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, hpehꞈ haˍ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve a naˍ gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ leh te maˇ g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ daꞈ jaˇ ve yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la leh, k'awꞈ cawˇ caˇ leh nawˬ awˬ hk'aw k'awꞈ ha lehˬ puiˉ k'awꞈ ha lehˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ.